Na ya le dumedisang hohle mo le leng hona teng ka letsatsi la kajeno hape ke rakgadi Mamjela Selebalo. Baratuwa ba ka ke a tshepa hore le se le itukisitse le se le emetse ho utlwa hore na rakgadi o re tshwaretse letsatsi la kajeno, letsatsi la phomolo, letsatsi la Sabata. Mme he baratuwa ba ka ke nako ya rona ya hore re tlo fumana pale pele re qala ditaba tsa pale ya rona ya letsatsi la kajeno. Rakgadi o kopa hore re tle re rapeleng ha mmoho. Ntate Modimo ra leboha mohau wa hao o re bolokile matsatsi a fetileng ho fihlela letsatsi la kajeno. Re a o mema o tlo nke taolo, o nke karolo le rona morena ha re tlo fumana thuto ya rona ra le bana, mme re beha tsohle taolong ya hao morena ka Kriste Moloki ha o be jwalo. Amen. Jwale he metswalle ya ka, pele re qala ditaba tsa rona re tla fumana lehlaso ebe le bina le rakgadi, mme ka mora moo he ebe re tswela pele ka ditaba tsa rona. Jesu wa nthata enna hore lo mangolo ba banyane ke ba hae ba fokola o matla. Jesu wa nthata, Jesu wa nthata, Jesu wa nthata ke jwetswa lengolo. Amen. He metswalle ya rakgadi, mme jwale he re tlo tswela pele ka ditaba tsa rona. Pale ya rona ya letsatsi la kajeno e bua ka morwallo wa metsi. Mme he metswalle ya ka, re a tseba hore na ha o bua ka morwallo wa metsi ho bua ka eng? Ha o bua ka morwallo wa metsi ho bua ka pula e ngata e ileng yana ka nako yane eo ntate Modimo a neng a fedisa lefatshe la leo ntate eo thweng ke ntate Noe a neng a phela ho lona. Metswalle ya ka he, ho thwe ha morwallo wa metsi o tla tliswa ke ntate Modimo lefatshe, e ne le hobane ntate Modimo a kgathaditswe ke diketso tse etsuwang ke batho ba neng ba phela lefatsheng leno ka nako eno. Mme yaba o bolella ntate ya bitswang ntate Noe hore Noe o ko bolelle setjhaba hore leke le bake ba bake. Yaba ntate Noe o dutse a bua ba sa mo nkelle hloohong setjhaba se neng se phela le yena ka nako eno. Yaba ntate Modimo o fihlella a bolella ntate Noe a re ke kgathaditswe ke boitshwaro ba bona, mme ke tlo tla ke timetsa lefatshe lena ka morwallo wa metsi. Jwale he Noe, wena o hahe a reka, ha o so haile a reka he o tlo o kenye diphoofolo ka mono e tona le e tshehadi, o bo o qete ka matsatsi e ke tla be ke o laetse hore na o etse jwang. Ebe ntate Noe o haha a reka nako e telele a ntse a haha a reka, jwale ho sena motho a mo tsotellang, ba ntse ba mo tsheha, ba ntse ba re ho bonahala hore boqheku bo se bo kene na hobaneng a ntse a etsa jwalo. Jwale a ntse a ba bolella re hela morwallo wa metsi wa tla, ba ntse ba re morwallo wa metsi ke eng? A re ke pula e ngata eo Modimo a tlo enesa ho fedisa lefatshe hobane batho ha ba uwe. Yaba ba re rona re tseba fela hore ha hona pula e nang e hlaha hodimo, Modimo o etsa hore mongobo o be teng lefatshe mona hore re tsebe ho lema. Mohodi o tlisa hore fatshe mona ho be mongobo ebe re a lema. A re hela morwallo wa metsi wa tla. Yaba batho ha ba mamele ho fihlela ntate Noe letsatsi le ntate Noe a be a qeta ho haha a reka ka lona, a be a kenya diphoofolo tse ho itsweng a di kenye ka rekeng ka tsela eo ntate Modimo a mo laetseng ka yona he metswalle ya ka. Ho thwe ntate Noe ha qetile ho etsa jwalo, yaba yena le lelapa la hae o kena ka rekeng, ena le bara ba hae ba bararo. Yaba ba kena ka rekeng le basadi ba bona, le yaba ba fella ka mono le lelapa. Yaba he a reka ya kwalwa, mme ha reka e se e kwetswe, yaba morwallo wa metsi wa fihla e leng pula e ngata. Itse ha ba bona pula e ngata e se ena, batho ba lefatshe leno le ntate Noe a phela ho lona ba batla ho kopa thuso, ba lla ba matha ba batla ntate Noe a ba bulele. Jwale a reka e ne ntse jwang? E ne e kwetswe metswalle ya ka. Mme he baratuwa ba ka,
ho so ho sena thuso ya hore na ba ka etsa jwang ba hanne ho etsa ba ho mamela ya ba he metswalle ya ka thuto ena ya rona hodima yona mona moo e fellang teng re ithutile hore e le hore re lokela ho mamela seo bahlanka ba ntate Modimo ba re bolellang sona ka mehla hore re bake hona jwale mehleng eo re leng ho yona ho thwe re bake hobane Morena Jesu o etsa jwang o ya tla ho thwe bakang hobane mmuso wa mahodimo wa tametse bakang hobane Morena Jesu wa tla re bolellwa ke bahlanka ba ntate Modimo bao e leng yena a entseng hore ba re jwetse ditaba tseno tse molemo jwale he metswalle ya ka pele re tla fumana hore jwale le rona Morena Jesu o fihla re sa itukisa jwalo ka batho ba le pele hore morwallo wa metsi o la fihla ba sa lebella ba ne ba sa dumele hore o tla fihla le rona re lokela ho dumela ka jeno hore Morena Jesu wa tla mme re lokela ho bona hore re phela ka tsela eo ntate Modimo a hlokang hore re phele ka yona he metswalle ya ka re ithutile hore ho bohlokwa ho mamela seo bahlanka ba ntate Modimo ba re bolellang sona e sale ka nako re tle se ra iphumana le rona morwallo wa metsi o re fihlela kapa Morena Jesu a re fihlela re sa itukisa kapa re sa mo lebella ke seo re ithutileng sona paleng ena ka jeno he metswalle ya ka hore ho mamela ho dumela seo re se bolellwang ke bahlanka ba ntate Modimo ho lebella seo re se bolellang hore re se lebelle ho bohlokwa mme re bohlokwa hore re tle re etse jwang re tle re dumele jwale he metswalle ya ka pale ya rona e fella mona letsatsing la kajeno ke kopa hore he ditaba tsa rona re tle re di feletse ka thapelo ntate Modimo re a leboha re leboha thuto e re sa tswa e fumana re le bana mme re beha tsohle taolong ya hao ho fihlela nako e tlang re ithutile tse molemo ho tswa ho yona re ithutile hore ho mamela ho bohlokwa ho mamela keletso ho bohlokwa ho tla o tswela molemo ho se mamele le hona o tla tlisa ditholwana tse bodutu mme jwale ntate Modimo re a leboha re beha tsohle taolong ya hao ho fihlela nako e tlang ha re tla fumana pale e nngwe re le bana o tlo be le rona Morena ka Kreste Moluki amen amen he metswalle ya ka ho fihlela nako e tlang rakgadi o sentse a re le be le sabata se jwang se hlonolofetseng le be bana ba batle le be bana ba mamelang ho fihlela re kopanang hape